1 Kings 7. Primeros Reyes 7. But Solomon was building his own house 13 years, and he finished all his house. Después edificó Salomón su propia casa en 13 años y la terminó toda. He built also the house of the forest of Lebanon. The length thereof was 100 cubits, and the breadth thereof 50 cubits, and the height thereof 30 cubits. Upon 4 rows of cedar pillars were with cedar beams upon the pillars. Asimismo edificó la casa del bosque del Líbano, la cual tenía 100 codos de longitud, 50 codos de anchura y 30 codos de altura, sobre 4 hileras de columnas de cedro, con vigas de cedro sobre las columnas. As it was covered with cedar above the beams that lay on 45 pillars, 15 in a row. Y estaba cubierta de tablas de cedro arriba sobre las vigas que se apoyaban en 45 columnas. Cada hilera tenía 15 columnas. And there were windows in 3 rows, and light was against in 3 ranks. Against light. Light was against light. Light was against light in 3 ranks. Y había 3 hileras de ventanas, una ventana contra la otra en 3 hileras. And all the doors and posts were square with the windows. Light was against light in 3 ranks. Todas las puertas y los postes eran cuadrados y unas ventanas estaban frente a las otras en 3 hileras. And he made a porch of pillars, and the length thereof was 50 cubits, and the breadth thereof 30 cubits, and the porch was before them, and the other pillars and the thick beam were before them. También hizo un pórtico de columnas que tenía 50 codos de largo y 30 codos de ancho, y este pórtico estaba delante de las primeras con sus columnas y maderos correspondientes. And he made a porch for the throne. Then he made a porch for the throne, where he might judge, even the porch of judgment, and it was covered with cedar from one side of the floor to the other. Hizo asimismo el pórtico del trono en que había de juzgar, el pórtico del juicio, y lo cubrió de cedro del suelo al techo. And his house where he dwelt had another court within the porch, which was of the like work. Solomon made also an house for Pharaoh's daughter, whom he had taken to wife, like unto this porch. Y la casa en que él moraba en otro atrio dentro del pórtico era de obra semejante a esta. Edificó también Salomón para la hija de Faraón, que había tomado por mujer una casa de hechura semejante a la del pórtico. All these were of costly stones, according to the measure of hewed stones, sawed with saws within and without, even from the foundation unto the coping, and so on the outside toward the great court. Todas aquellas obras fueron de piedras costosas, cortadas y ajustadas, con sierras según las medidas, así por dentro como por fuera, desde el cimiento hasta los remates, y asimismo por fuera hasta el gran atrio. And the foundation was of costly stones, even great stones, stones of 10 cubits, and stones of 8 cubits. El cimiento era de piedras costosas, piedras grandes, piedras de 10 codos y piedras de 8 codos. So we know piedras means stones, right? Mm-hmm. And above were costly stones after the measure of hewed stones and cedars.
De allí hacia arriba eran también piedras costosas labradas conforme a sus medidas y madera de cedro. And the great court round about was with 3 rows of hewed stones and a row of cedar beams, both for the inner court of the house of the Lord and for the porch of the house. Y en el gran atrio alrededor había 3 hileras de piedras labradas y una hilera de vigas de cedro. Y así también el atrio interior de la casa de Jehová y el atrio de la casa. After. And King Solomon sent and fetched Hiram out of Tyre. Y envió el rey Salomón e hizo venir de Tiro a Hiram. He was a widow's son of the tribe of Naphtali. His father was a man of Tyre, worker in brass. He was filled with wisdom and understanding and cunning to work all works in brass. And he came to King Solomon and wrought all his work. Hijo de una viuda de la tribu de Neftalí, su padre que trabajaba en bronce, era de Tiro e Hiram, era lleno de sabiduría, inteligencia y ciencia en toda obra de bronce. Este pues vino al rey Salomón e hizo toda su obra. For he cast 2 pillars of brass of 18 cubits high apiece, and a line of 12 cubits did compass either of them about. Y vació 2 columnas de bronce. La altura de cada una era de 18 codos y rodeaba a una y otra un hilo de 12 codos. And he made 2 chapiters of molten brass to set upon the tops of the pillars. The height of the one chapiter was 5 cubits, and the height of the other chapiter was 5 cubits. Hizo también 2 capiteles de fundición de bronce para que fuesen puestos sobre las cabezas de las columnas. La altura de un capitel era de 5 codos y la del otro capitel también de 5 codos. And the nets of the checker work and the wreaths of the chain work for the chapiters which were upon the top of the pillar, 7 for the one chapiter and 7 for the other chapiter. Había trenzas a manera de red y unos cordones a manera de cadenas para los capiteles que se habían de poner sobre las cabezas de las columnas, 7 para cada capitel. And he made the pillars and 2 rows round about upon the one network to cover the chapiters that were upon the top with pomegranates, and so did he for the other chapiter. Very good. Hizo también 2 hileras de granadas alrededor de la red para cubrir los capiteles que estaban en las cabezas de las columnas con las granadas. Y de la misma forma hizo en el otro capitel. And the chapiters that were upon the top of the pillars were of lily work in the porch 4 cubits. Los capiteles que estaban sobre las columnas en el pórtico tenían forma de lirios y eran de 4 codos. And the chapiters upon the 2 pillars had pomegranates also above over against the belly, which was by the network, and the pomegranates were 200 in rows round about upon the other chapiter. Tenían también los capiteles de las 2 columnas 200 granadas en 2 hileras alrededor, en cada capitel encima de su globo, el cual estaba rodeado por la red. And he set up the pillar and the porch of the temple, and he set up the right pillar and called the name of thereof Chachin. And he set up the left pillar and called the name
thereof Boaz. Estas columnas enrigió en el pórtico del templo, y cuando hubo alzado la columna del lado derecho, le puso por nombre Jaquín, y alzando la columna del lado izquierdo, llamó su nombre Boaz. And upon the top of the pillars was lily work. So was the work of the pillars finished. Y puso en las cabezas de las columnas tallado en forma de lirios, y así se acabó la obra de las columnas. And he made a molten sea 10 cubits from the one brim to the other. It was round all about, and its height was 5 cubits, and a line of 30 cubits did compass it round about. Hizo fundir asimismo un mar de 10 codos de un lado al otro, perfectamente redondo. Su altura era de 5 codos, y lo ceñía alrededor un cordón de 30 codos. And under the brim of it round about were 3. There were knops. There were knops, compassing it 10 in a cubit, compassing the sea round about. The knops were cast in 2 rows when it was cast. Y rodeaban aquel mar por debajo de su borde alrededor unas bolas como calabazas, 10 en cada codo, que ceñían el mar alrededor en 2 filas, las cuales habían sido fundidas cuando el mar fue fundido. It stood upon 12 oxen, 3 looking toward the north, and 3 looking toward the west, and 3 looking toward the south, and 3 looking toward the east. And the sea was set above upon them, and all their hinder parts were inward. Y descansaba sobre 12 Y descansaba sobre 12 bueyes, 3 miraban al norte, 3 miraban al occidente, 3 miraban al sur, y 3 miraban al oriente. Sobre estos se apoyaba el mar, y las ancas de ellos estaban hacia la parte de adentro. It was in hand breadth thick, and the brim thereof was wrought like the brim of a cup. With flowers of lilies it contained 2,000 baths. El grueso del mar era de un palmo menor, y el borde era labrado como el borde de un cáliz o de flor de lis, y cabían en él 2,000 batos. And he made 10 bases of brass. 4 cubits was the length of one base, and 4 cubits was the breadth thereof, and 3 cubits the height of it. Y hizo también 10 basas de bronce, siendo la longitud de cada basa de 4 codos, y la anchura de 4 codos, y de 3 codos la altura. And the work of the bases was on this manner. They had borders, and the borders were between the ledges. La obra de las basas era esta. Tenían unos tableros, los cuales estaban entre molduras. And on the borders that were between the ledges were lions, oxen, and cherubims. And upon the ledges there was a base. Above and beneath the lions, oxen were certain additions made of thin work. Y sobre aquellos tableros que estaban entre las molduras había figuras de leones, de bueyes y de querubines, y sobre las molduras de la basa, así encima como debajo de los leones y de los bueyes, había unas añadiduras de bajo relieve. And every base had flower braids. Had four.
4 brazen wheels, and the plates of brass, and the 4 corners thereof had undersadders. Under the layer were undersadders molten at the side of every edition. Cada basa tenía 4 ruedas de bronce con ejes de bronce y en sus 4 esquinas había repisas de fundición que sobresalían de los frestones para venir a quedar debajo de la fuente. And the mouth of it within the chapter above was a cubit, but the mouth thereof was round after the work of the base, a cubit and a half, and also upon the mouth of it were gravings with their borders four square, not round. Y la boca de la fuente entraba un codo en el remate que salía para arriba de la basa, y la boca era redonda de la misma hechura del remate, y de codo y medio. Había también sobre la boca entalladuras con sus tableros, los cuales eran cuadrados, no redondos. And under the borders were 4 wheels, and the axle trees of the wheels were joined to the base, and the height of a wheel was a cubit and half a cubit. Las 4 ruedas estaban debajo de los tableros, y los ejes de las ruedas nacían en la misma basa. La altura de cada rueda era de un codo y medio. And the work of the wheels was like the work of a chariot wheel, the axle trees and their naves and their felloes and their spokes were all molten. Y la forma de las ruedas era como la de las ruedas de un carro, sus ejes, sus rayos, sus cubos y sus cinchos, todo era de fundición. And there were 4 undersadders to the 4 corners of one base. The undersadders were of the very base itself. Asimismo, las 4 repisas de las 4 esquinas de cada basa, y las repisas eran parte de la misma basa. And in the top of the base were there a round compass of half a cubit high, and on this top of the base the ledges thereof and the borders thereof were of the same. Y en lo alto de la basa había una pieza redonda de medio codo de altura, y encima de la basa sus molduras y tableros, los cuales salían de ella misma. For on the plates of the ledges thereof and on the borders thereof he graved cherubims, lions, and palm trees thereof, according to the proportion of every one and additions round about. E hizo en las tablas de las molduras y en los tableros entalladuras de querubines, de leones y de palmeras, con proporción en el espacio de cada una, y alrededor los otros adornos. After this manner he made the 10 bases. All of them had one casting, one measure, and one size. De esta forma hizo 10 basas fundidas de una misma manera, de una misma medida y de una misma entalladura. And then made he 10 lavers of brass. One laver contained 40 baths, and every laver was 4 cubits, and upon every one of the 10 bases 1 laver. Hizo también 10 fuentes de bronce, cada fuente contenía 40 batos y cada una era de 4 codos, y colocó una fuente sobre cada una de las 10 basas. And he put 5 bases on the right side of the house,
and the 5 on the left side of the house, and he set the sea on the right side of the house eastward over against the south. Y puso 5 basas a la mano derecha de la casa y las otras 5 a la mano izquierda. Y colocó el mar al lado derecho de la casa al oriente hacia el sur. And Hiram made the lavers and the shovels and the basins. So Hiram made an end of doing all the work that he made King Solomon for the house of the Lord. Asimismo hizo Hiram fuentes y tenazas y cuencos. Así terminó toda la obra que hizo a Salomón para la casa de Jehová. The 2 pillars and the 2 bowls of the chapters that were on top of the 2 pillars, and the 2 networks to cover the 2 bowls of the chapters, which were upon the top of the pillars. 2 columnas y los capiteles redondos que estaban en lo alto de las 2 columnas y 2 redes que cubrían los 2 capiteles redondos que estaban sobre la cabeza de las columnas. And 400 pomegranates for the 2 networks, even 2 rows of pomegranates for 1 network to cover the 2 bowls of the chapters that were upon the pillars. 400 granadas para las 2 redes, 2 hileras de granadas en cada red, para cubrir los 2 capiteles redondos que estaban sobre las cabezas de las columnas. And 10 bases and the lavers on the bases. 10 lavers. Las 10 basas y las 10 fuentes sobre las basas. And 1 sea and 12 oxen under the sea. Un mar con 12 bueyes debajo del mar. And the pots and the shovels and the basins and all these vessels which Hiram made to King Solomon for the house of the Lord were of bright brass. Y calderos, paletas, cuencos y todos los utensilios que Hiram hizo al rey Salomón para la casa de Jehová de bronce bruñido. In the plain of Jordan did the king cast them in the clay ground between Succoth and Zarthan. Todo lo hizo fundir el rey en la llanura del Jordán, en tierra arcillosa, entre Succo y Zaretán. And Solomon left all the vessels unweighed because they were exceeding many, neither was the weight of the brass found. Y no inquirió Salomón el peso del bronce de todos los utensilios por la gran cantidad de ellos. And Solomon made all the vessels that pertained unto the house of the Lord, the altar of gold, the table of gold, whereupon the showbread was. Entonces hizo Salomón todos los enseres que pertenecían a la casa de Jehová, un altar de oro y una mesa también de oro, sobre la cual estaban los panes de la proposición. And the candlesticks of pure gold, 5 on the right side and 5 on the left, before the oracle, with the flowers and the lamps and the tongs of gold. 5 candeleros de oro purísimo a la mano derecha y otros 5 a la izquierda, frente al lugar santísimo, con las flores, las lámparas y tenazas de oro. And the bowls and the snuffers and the basins and the spoons and the censers of pure gold, And the hinges of gold upon for the doors of the inner house, the most holy place, and for the doors of the house, to wit, of the temple.
Asimismo, los cántaros, despabiladeras, tazas, cucharillas e incensarios de oro purísimo. También de oro los quiciales de las puertas de la casa de adentro del lugar santísimo y los de las puertas del templo. So was ended all the work that King Solomon made for the house of the Lord, and Solomon brought in the things which David his father had dedicated, even the silver and the gold and the vessels did he put among the treasures of the house of the Lord. Así se terminó toda la obra que dispuso hacer el rey Salomón para la casa de Jehová. Y metió Salomón lo que David su padre había dedicado, plata, oro y utensilios, y depositó todo en las tesorerías de la casa de Jehová. 1 Kings 7. Primeros Reyes 7. Please visit us at www.onefaith.us. That's one, the number one, ONEFAITH, one faith, all one word, .us, because there's only one faith, and it's intended for all of us.